Lakha ingkoi Singhason Constituency APHLC Women Wings atum pen pini Jangmipo niphai throksi arni methang asai hem along pherangke amei ingniponsi kedamtang arni KSA kongchunbang George Timung lapen KSA amaiphu Thomson Rongpi atum pen All Party Hills Leaders Conference amaiphu J I Kathar aphan kursenem pu kipu aputhak ning kangsamse alamthe chepaklangpon. Lapen lapuson tangka ajoine pen sai keklem abangphu atum ke KSA asong along pen ingthanpon-et nangji puta ningje. Lasonsi non malom Karbi Lo Charli Asong lapen APHLC klembang atum pen penang an lam kachepangjar lapusonsi thekponlong. All Party Hills Leaders Conference amaiphu J I Kathar ahem asor akur Ingti Kathar pu kachetok rong ajok KSA atum pen tame Karbi aron pen kangsai pedo nangji pusi KSA George Timung lapen KSA Thomson Rongpi atum pen kehang padoponlo. Lapuson apor un ahut APHLC mate All Party Hills Leaders Conference asong atum penta KSA klembang atum pen J I Kathar aphan kiputot aputhak along along KSA atum aphan ning kangsamse lapen ning kedokde alamthe chepaklangponlo. Lasonsi pini arni lethot ta Singhason APHLC Women Wings atum penta pherangke amei ingniponsi KSA George Timung lapen KSA Thomson Rongpi kaningje alam aputhak ning kangsamse lapen kapinrem alamthe chepaklangpon. Kedamtang arni apor ahut KSA klembangphu atum George Timung lapen Thomson Rongpi alanglitum ilitum kachinghon Sir J I Kathar aphan kursenem pu alam pen apot lam labangso alam karbok pen apotsi nelitum Singhason along kedo Women Wing atum tame labangso alam ke nelitum same chekroidunde pipon ma pulo tangte alangliphan ke kedamtang arni apor ahutsi Sir J I Kathar aphan ke labangso kursenem alam pen apot ke alangliphan ke ingsai-etlo. Lasi ingsai-etlo pen apotsi thang objection avelo pu pen halabangso cherai-etlo. Lapen labangso kacherai tang alam pen apot mo aphi jongsi klangdet pulo tangte labangso amonit abang aphan ke adai tuvek nangji pusi halabangso ahut cheparai tanglo. Tangte pini apor alanglitum kaningje ke kopi apotlo. Di langdam sina alanglitum ke khei aphan kachinghon lapen khei amoi arbung lapen khei along KSA klembangphu alanglitum ke di a General Secretary. Tangte alanglitum lapuson helo ma itum inut thekser lapen khei aphan arnivang khei akesung alam nangkethan lapen nangkepere, khei kapejokji aphan rat det aphan atok ano kedo Karbi mate tribal akhei atum aphan kerapji pu kehangkong abang aphan alanglitum lapuson helo ma kipudun nangji. Poisa tangka alanglitum ke-en pen ajoksi amethang amek ta la poisa pensi chebang cheklo, amethang anghu ta poisa pensi chebang cheklo. George Timung pen Thomson Rongpi nanglitum banghini aphan ke tangka pensi nanglitum aphan ke nangpalu-ilo. Tangte nangtum KSA pu kachekrongdunbom ke nangtum ale avelo, nanglitum KSA along penta arpu penta non ma nanglitum che-resign plonot. Athema nanglitum kejapon thekji atum kalilo. News report, Karbi Anglong Live.